Tulet phot ina te borba. Tam kong no tui norok press meet ringna na kasagadi. Bilano hambai sini takuk media sono phai coverage kami bagai. Jeng tini press meet khaimani region kamu hai je thangnai koekdin sikang jeng kaisa jelukhola bisho thangene horta cherai bini umor 5 year mungkebin tina debroma bini hato holtongo bukha kopla ase khonu simi kai bontabugo hato hospital trong nang dokha hani bagai bong nukhung nanya mani belai kutu gya tau mom boha 1000 bin bosano baka hamil tum nai hinya oro tiprabo bini kuno chikitsa grai bono phatar matrang nai hinya 1000 lai jotono bibang lajak o jagao sung basakha sung bong gana basanya ni sung agung mani kintu ba sini sung jerma bai asbai kuluglak tam ningkai rang belanyo kebang porimanu rang nango hani bagai sung sini do phano hamjamai rok ekaba sinti prasana hamjamai rok eko sin hano hamjamai rok sin leaders no sung kone mo sung je bong no sung gis thangdi naidi te bong no suwan bagai sung kobo na bo bodol ni jeng TISF Bishalgarh division ni pokha theke jeng tini o sangno khaitongnai ni jagatei bong no suwana bagai trai khaitongo lukurok bai ok saune lukuni thani sung je manti bor je dike sung nalai tongo bazaro thanglai ekaba je nongnai sungei borok ro haipano sung nayo je bong nukhungo o leader ok marke thangai basake belake hamai noro bazar ko collection nok ma herok khata tholo bazaro sung tini collection khaitongo tini Bisramganj thayo bazaro sung tini collection khalekya tai sini phani salogo sung tebo akada bazaro thangbo bini bagai sung collection khaini chesa khani kong bo phon mung kisi sagadi bu phani mung Basanto Devarma tai busajoni mung kha Tina Devarma kami ka kami Jelukhola chelo khola na